No importa lo que escuchen, no importa lo que vean. Otras voces le dirán lo contrario, pero yo, y solo yo, maté a Boves, conocido como el Taita. Yo soy el ángel blanco nacido de vientre negro, y fue mi espada la que cortó al maldito. Tal vez nadie lo quiso ver entonces, pues la verdad se esconde entre tantas voces y los recuerdos se enredan hasta hacer trampa. Y todos echan su cuento como si el mundo se viera solo desde sus ojos. ¿Qué dirías tú, Eulogio, de haber sabido que fui yo quien le dio muerte? Tú, que sin él te sentías invisible. Se fue tu Taita, Eulogio, el que te hizo gente. Y tú, Padre Llamosas, al final, ¿qué fue para ti? ¿Santo o demonio? Y para ti, mi Andrés, esa era la justicia que buscabas. La vida te debía revancha, pero era así. Para algunos no podía morir, para otros ya era hora de que se fuera. A ti no te adivino, Sambo Brujo. Había que mandar y este era el hombre. Vamos, cuéntame, Juan Palacios. ¿Será que le quitaste la tapa al infierno y se te escaparon los diablos? Vamos a contarnos otra vez, y otra, hasta comprender. Una vez más, como esa copia de la copia de un ángel vengador. ¿Por qué los echa? Por pecadores. ¿Y qué pasó con el paraíso? Lo cerraron. Entre la iglesia y los ricos, perdieron la llave. Lucía, alma bendita, perdone a la negra Teresa, perdónela. Te metas, negra. Andrés. Mande, Lucía. ¿Qué pasa, que Teresa no está en el cepo aún? Yo no necesito mayordomo, marica. 10 latigazos. Negro que huye, negro que se castiga. ¿Estás sordo? 10 latigazos. ¿Y la barriga, Lucía? 10, dije. ¿Y tú sabes cómo?
Está muerta, Usía. Solo yo puedo contar la verdad. El ángel blanco nacido de vientre negro. Pues fue mi mano y no otra la que le dio muerte al tirano. Yo, el ángel de la espada vengadora. ¿Qué pasa? ¿Qué huyen? Malo padre, es Bob, es el mismísimo. Ay, María Purísima. Ven, ayúdame con esto. Dios. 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 ¡Remigio! ¿Alguien ha visto a Remigio? ¿Tú? ¿Eres Remigio? No soy Remigio. Y no sé quién eres. Es lo de tu hermano, ¿recuerdas? Él dijo que podías ayudarme. Que te buscara. No soy Remigio. Y aquí cada quien se ayuda solo. ¡Suéltame! ¡Remigio! ¡Suéltame! ¡Remigio! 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 ¡Entre todos! No, no. Aunque estén todos dentro de la iglesia, no puedo prometerles la santa inmunidad. Es el diablo encarnado. ¡Mentira! ¡Es culpa de su maldita revolución! ¡Lo revolvieron todo! ¡Basta de tonterías! ¡Callar! Ahora pueden meterse su independencia por el culo. ¡Dije a callar! Vengan, hermana. Rápido, vengan conmigo. ¡Abran por piedad! ¡Ábranle un soldado patriota que perdió su pierna por la libertad! ¡Fuera! ¡Abran! ¡Fuera, vete de aquí, fuera! ¡Abran un soldado venezolano que luchó por su patria! Si supieran. Infeliz. ¡Cállate! Que son españoles, a salvarlos de la canalla insurgente, de los ricos que le mienten, de los traidores que le roban la tranquilidad. Yo soy el católico imperio, soy Bobes, la lengua del rey. ¡Viva el rey! ¡Arriba España! ¡No me quiero matar! Muy bien, muy bien. Yo solo quiero a uno de ustedes, a Remigio Durán. Ayuden a Remigio a salir y a nadie se le toca un pelo. No puedo esperar todo el día. Vine a una batalla, la última, la definitiva. En un par de días se acaba la maldita guerra. Así que tú juegas, Remigio. La voz de los que perdimos el alma no puede condenarse. No empiece, por el amor a Dios, me da miedo. No crean que por estar en una iglesia voy a dejar de cumplir con mis deberes. ¡Ya les dije! ¡Soy la lengua del rey! ¡Pero también la espada de Dios! ¡Y en nombre de Dios me cago en la inmunidad de las iglesias! Párate y dame un abrazo. Yo hago lo que sea, no sé, Tomás. Yo te puedo servir como bestia si es tu voluntad, pero perdóname. ¿Como bestia? ¿Qué pendejada estás diciendo? Mira que te hago caso. ¿Te acuerdas de las corridas en Puerto Cabello? Tantos encierros que vivimos juntos.
En Brasil vino tinto, carajo. ¿Dónde nos cambió la vida? Sí te acuerdas, ¿verdad? La fiesta de toros en la plaza. ¡Arriba, Salta! ¡Arriba! ¡Arriba! Cariño. ¡Arriba! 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 ¡Remigio! Y de María Trinidad, ¿te acuerdas? De ella sí, desgraciado. Asturiano, pájaro de mar por tierra, ¿tú qué vienes a hacer en Valencia? ¿Y el socio? No está. Tú sabes que no está, pero pasa, chico, te estaba esperando. Bueno, yo venía a traerle lo de los holandeses. Al final no fue tan buen negocio, pero aquí le tengo las cuentas. Yo juraba que lo iba a encontrar. ¿Ah, sí? Ahora cuéntame una de chino. No sé dónde está Remigio, pero yo como pa' qué te sirvo. María Trinidad, cuidado, que yo no soy de cera. ¿Ah, no? No. No, no, déjala abierta. Me gusta la brisita que entra. Poder. De eso se trata todo. Ahora lo entiendo. Y a José Tomás el poder se lo enseñé yo, María Trinidad. Y se lo enseñé en cueros, donde se bate el cobre, no en batalla o en palacio. Con la carne pelada es que el españolito aprendió a mandar de verdad. Y fue conmigo, la mulata María Trinidad, la responsable de su muerte. ¡Se acabó la vaina! ¡Fuera de aquí si no quieres que te mate! ¡Que vas a estar matando tú a nadie, mojón de mierda! ¡El que se va corriendo! ¡Eres tú que esta casa es mía!
¡Vete! Antes que él te tire, que seas un macho, te saque con las patas para adelante. Socio, eso no es así. Yo le puedo explicar, pero... ¡Pero nada! ¡Y socio un coño! ¡Aquí la socia soy yo! ¡Vete! ¡Vete y no me vuelvas a ver la cara, Remigio! Y si quieres que te mande los 3 reales que metiste en este negocio, ¡vete! ¡Y te me vas a pie, carajo! ¡Que ese caballo también es mío! Y tú, me vuelves a parar la verga esa, que todavía no he terminado. ¿Y si nos denuncia? Te va a estar denunciando ese mojón de mierda. Pero nos denunció. La corona no perdona que los pendejos hagan plata con el contrabando. Así que José Tomás el Marino fue a pudrirse entre ratas y cangrejos al castillo de Puerto Cabello. Allí conoció gente sin alma que le torció el destino. Gente que sabe de sombras y se maneja con hilos negros. Gente malvada que no quieres en tu camino. Dejó de ser el muchachito que había llegado de Asturias, el que a fuerza de ser aceptado se limpió el acento y las maneras. De la cárcel y el destierro en el llano salió otro, distinto, el que no paró hasta la leyenda. La leyenda soy yo. Yo maté a mi compadre Bobes. Y carajo que alguien me robe ese muerto, porque ese muerto es mío. ¡Espérate, muchacho, al carajo! ¡Ese chivo es mío! Lo conocí cuando llegó desterrado al pueblo. Lo recuerdo como si fuera hoy. Puedo olerlo. Hediondo a salitre y al rancio de la cárcel. ¿Quién diría entonces que habría de matarlo pocos años después? Mijita. Disculpe, señorita, pero no soy mendigo. Están viendo lo que sucedió con este pueblo, ¿no? Calabozo le pusieron y calabozo se quedó. No le haga caso. Así es Inés Mantuana. Prefiero las mulatas. Las blancas tienen los coños aburridos como melón verde. Va por mi cuenta. Guárdela. Quizá un día tenga ocasión de devolvérsela. Si busca trabajo, es una vuelta por mi hacienda. Pregunte por Sarasa. José Tomás Bobes. Gracias. Pero no se me permite salir del pueblo. Calabozo es hasta el río. Córtela. Toda. Ese Zamuro es el juez briseño. Guillo con él y sus alguaciles. Siempre saben dónde está. Tiene negocio con Sarasa. Y seguramente de una vuelta va a echarte un ojo. ¿Qué queda para allá, Sebastián? ¿Qué va a quedar? Leguas y leguas de nada. Culebras y ánimas en pena. Y llano. Llano para adelante. Hasta que llegas a Guayabal. ¿Guayabal? ¿Y cómo es eso? Feo español. Lo peor de la tierra. Cimarronera para adelante. Mucho negro judío. Esclavo sin ley. Puro forajío. ¿Sin ley? ¿Sin ley? ¿Y qué se puede negociar con ellos? Esto no es el mar, español. Además, tú no eres llanero. Uno no es de ningún lado. Uno es de donde cae. Caballos. Los mejores del llano. ¿Qué sabes tú de Guayabal? Que esos caballos puestos aquí valen el doble. Y de Valencia para allá el triple. Usted está en mano de la ley. Y si cruza ese río, el juez briseño lo pesca donde sea. Mire, Sarasa, yo le agradezco el trabajo, pero yo no nací para clavar estacas al sol y recoger mierda de vaca. Yo le propongo un negocio, a usted y al juez briseño. Guayabal no entra blanco. Ustedes ponen el dinero y yo las bolas. ¿Qué garantía tengo yo de que no nos vas a robar? ¿Tienes mi palabra?
lo único que tengo. Aquí empiezas de nuevo, Marino. ¡Paren las orejas! ¡Vengo a ver al gran Bulú! ¿Quién eres? ¿Y para qué lo busca? Yo no hablo con pendejos. Llévame con el jefe. En esta tierra de negros. Vengo con respeto. Vengo humilde a comerciar. Y no soy más blanco que tú. Yo soy Fray Tiburcio, el obispo de los renegados. Soy blanco, pero con el alma negra. Llévame con el gran Bulú. Y según tú, ¿quién es el gran Bulú? Dios en esta tierra que bajó a recho y en la carne de un piache. Igual me hueles a frito, Catire. ¡Que decida el gran Bulú! ¡El gran Bulú! ¡El gran Bulú! ¡El gran Bulú! ¡Silencio! ¡El gran Bulú! En el castillo. Coño, José Tomás, ¿qué es esto aquí? Vine que se nos abran los caminos ambos. Chito. Veo si te rebala, gran carajo. Tú sígueme la corriente. Veo si nos echan una vaina. Yo soy el Sambo Juan Palacio. Y los que tienen que saberlo saben. Yo hice a Bobes. Él me buscó porque sabía que sus santos no eran suficientes, que el mundo es muy grande y maluco, y un solo Dios no puede con tanta jodienda. Yo amasé a Bobes con barro caribe y lo cociné con fuego congo. No se dejen engañar por sus ojos verdes y su pelo colorado. En él se encarnó nuestro espíritu. Él era nosotros. Él nació para que muriera la República de los Ricos. Que tienen que saberlo, saben. Yo lo hice y yo lo mandé a deshacer. Quien diga otra cosa miente. Yo maté a Bobes porque el nudo de su destino lo até yo. Hombre grande para una pulpería. Bendición, padre. Dios te bendiga, Eulogio. ¿Qué esperaba de un preso? Llamosa, en misión por estas tierras. José Tomás Bobes, para servirle. Lo sé. El juez Briceño me habló de ti. Con este negocio te alejarás del contrabando. Llevarás una vida sin remordimientos. Remordimientos ya tengo. Lo que me falta es plata. Otros
fute. Vamos para allá. Ver, vamos para allá, pues. Déjalo. Ven acá, acércate. Siéntate. Come. Elogio. Sebastián. Exit abeo in munde spirite. Ego ti baptizo in nomine patri. Ego ti baptizo in nomine filie. Ego ti baptizo in nomine spiritu sancte. Amen. Amen. Aquí te lo devuelvo. Y que crezca feliz con amigos y propiedad. Ahora sí, compadres. Compadres. Ya va siendo hora. Ires. Demasiado arriba, demasiado apellido. Piensa en un pingazo a tu alcance. Pues Inés. Una condesa o nada. José Tomás, noticias de Caracas. El cabildo se ha atrevido a destituir al capitán general. Carajo, ya era hora. Pero están locos, están desafiando al rey. Yo no veo mal que los asuntos del país se resuelvan en el país. El orden divino es perfecto, cada quien en su sitio. ¿Tú qué crees, compadre? A mí no me interesa la política. Esta vaina se aprieta. ¿Dónde está? Aquí la tienes, Taita. Cuídese de esos mantuanos, que son malas ideosos. Pedro, ¿cómo estás? ¿Cómo sigue la olla? Bien, bien, dándolo bien. Medio alentá. Me alegro. Está con nosotros don Vicente Berroterán, recién llegado de Caracas, y trae buenas nuevas sobre las jornadas gloriosas que allí está viviendo la República. Como todos ustedes saben, el pasado 5 de julio, Venezuela decidió ser Venezuela. ¡Larga vida nuestra Carta Magna! Y como ejemplo de libertad comercial, hoy debe estar llegando al puerto de La Guaira el buque Revolución.
con bandera norteamericana. Con un cargamento de esclavos que podrá ser libremente comercializado. Dios bendiga la patria. ¿Qué hace ese campuruso aquí? No me digas que se te ocurrió invitarlo. Se invitó solo, supongo, pero no puedo echarlo. Es un socio importante en el negocio de los caballos. Bastante dinero que ganamos con él. Ahí viene. Es él, ¿verdad? Es guapo. Ay, es un pulpero. Es blanco y español. Ay, será blanco, pero en la orillita. A mí me parece que vale un pecado. O dos. Niña. Señoritas. Señorita Inés. Está usted radiante. ¿Y usted, José Tomás? Casi se confunde con los grandes cacaos. Le presento a mis amigas. Encantado. Don José Tomás Bóves, para servir. Nunca lo van a aceptar. La Inés lo va a hacer sufrir por pura diversión. Lo va a desollar vivo, como hacía con los pájaros. ¿Usted cree? No subestime el poder del dinero. Abre puertas y piernas. Envido. Quiero. A mí lo que me preocupa es la tal sociedad patriótica. Los hermanitos Bolívar y su tío Rivas no hacen sino levantar consignas cada vez más peligrosas. ¿Cuánto habrá que pagarle a los mulatos para mantener su lealtad? Truco. Quiero retruco. ¿Qué haremos si el pardaje se nos escapa de las manos? Señores, esta plata es mía. Diego, bienvenido, juez Briseño. Le presento a este brillante oficial español que abrazó la causa de la República. Capitán Diego Jalón, a sus órdenes. Bueno, capitán, por ahora. Veremos que el nuevo gobierno recompense su decisión. Te lo dije, Diego, la revolución también puede ser una escalera. Te presento a Bobe, el amigo Bobe, socio y comerciante que nos ha traído prosperidad. Nos hacía falta más. Prosigamos. Se conocen. Tiempo sin verte, José Tomás. El marinero y yo hicimos la América en el mismo barco. Supe lo de tu prisión en el puerto. Discúlpame. Todos están al tanto. Bueno, a jugar, que para eso nos encerramos los chismes detrás de la puerta con las mujeres. Papá, sales tú. Sí, soy mano. Y esta partida es mía. Creo que hasta ahí no llego. No traje tanto dinero. Es en verdad una lástima tener que retirarme teniendo una carta como esta. Si el señor juez quiere continuar, sabe que conmigo su palabra es contante y sonante. Doblo la apuesta. Acepto. Y pongo en la mesa mi pulpería con todo su inventario. La libertad con todo lo que hay en su bodega. Por Dios, oye tu palabra, José Tomás. No veo yo al señor juez de tendero con delantal entre garbanzos y telas. El señor juez sabe lo que produce la pulpería. Siempre encontrará a alguien para ponerse el delantal. Creo que es hora de volver al barco. No. Tú quieres algo. Desde la primera mano estás esperando este momento. ¿Qué quieres? Las tierras de la quebrada y mi libertad plena. La pulpería vale mucho más que eso. Esas tierras no son poca cosa. Y no me veo sin ellas. Y en cuanto a su libertad, asturiano, usted se mueve por todo el llano sin que nadie le eche un ojo. Pero quiero que la nueva república me lo reconozca. Libertad plena y olvido de agravios. Y si su carta es tan buena, no le importará arriesgar las tierras. Tiene otras y mejores. Y si yo pierdo, siempre me quedarán los caballos.
acepto. Por la República. Imbéciles, tronaba la condesa. Se llenaron la boca de palabrotas como libertad, república, democracia y descalabraron el orden divino. Dios, tan felices que éramos y no lo sabíamos. Mírenlo ignorar el cucharón de plata y meter sus sucios dedos en el ponche. Bestia inmunda, tonta. Ella también creerá que fueron sus ruegos los que acabaron con Bobes. ¡Suelta eso! ¡Suelta! ¡Ya, carajo! Bebiendo ponche. Eso es para la niñita, para la mujercita. Es que no quiero... Tú sabes, y ya bebí mucho del otro. Entiendo, sácala a bailar. Es que me da pena. ¡Ah, carajo! ¿Tú con pena? Esto es otra cosa, tú sabes. Tómate un trago, coge valor. Salud. Salud. ¿Y cómo que digo? Algo sencillo. Por favor, por favor. Señorita, me concedería la gracia de acompañarla en esta pieza y rendirle tributo a la musa Terpsícore, compartiendo con una belleza que solo el gran Miguel Ángel sería capaz de imitar. ¡Verga, no me jodas! Bueno, pues entonces llega esta pieza nada más. Señorita Inés. ¿Me acompañaría en la gracia de la musa? ¿Cómo? Chica, que si quieres bailar conmigo. Como podrá ver, José Tomás, tengo acompañante para esta pieza, disculpa. Olvídala, tendero. Te falta clase para dar un braguetazo bien puesto. Patán viene de Patón y a ti se te salen las 5 generaciones de campesinos descalzos. Tranquilo. Lo tuyo son las negras. No sé cómo soportas ese olor. No me busques, Patiquín, que por ahí me encuentras. Sí. ¿Me concede esta pieza, capitán? ¡Basta! ¡Basta, animal! ¡Basta! ¡Suéltala! ¡Suéltala! ¡Respeta a mi hija y respeta a mi casa! ¡José Tomás, por favor! ¡José Tomás, por favor! ¡Por favor, José Tomás, cálmate! ¡Suéltala! ¡Hija, ven acá! ¡Suéltala! ¡Suéltala! ¿Qué pasa? ¡Que siga la fiesta, vamos! ¡Que viva Venezuela! ¡Que viva! ¡Que viva! ¡Que viva! ¡Que viva! ¡Que viva!
su casa, compadre. Suelta. Eso le pasa. Pero está bueno, ey, eso te pasa por parejero. Suéltame. Suéltame, Sebastián. Suéltame. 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 ¡Maldita sea España! ¡Maldito este país! ¡Y malditos todos los países! ¡A la mierda los indios! ¡Los negros y los pardos! ¡Malditos todos! ¡Cobardes todos! ¡Que viva la patria, coño! ¡Viva la patria! ¡Carajo! Yo le exijo al tribunal que garantice la seguridad del reo. ¡Eso es una turba! Ciudadano José Tomás Bobes. Se le acusa de tener tratos criminales y secretos con el enemigo. Y la revolución no puede permitir la traición. ¡Ya basta! ¡De tolerar los crímenes de los españoles, raza malvada! ¡Se acabó la debilidad contra los que están derramando la sangre de los hijos de la libertad! Por Dios, Briceño, ¿de qué hablas? Si mis tratos son contigo, y con el conde, y con todos ustedes, que me conocen desde hace más de 5 años, ¡soy su vecino, carajo! El que vende telas y arroz. Que le debes unas tierras, Briceño. ¿De qué otro trato con el enemigo me pueden hablar? Una carta de Morales, comandante realista. ¡No conozco ese papel! ¡No conozco ese papel! ¡No conozco ese papel! Quiero verla. Jamás recibí esta carta. No sé de ningún comandante español. ¿Quién entregó esto? Tu criado. El Liberto. Tú. Tú, Sebastián. Si no sabes leer. ¿Cuánto? ¡39 latigazos! Y que el 40 te lo dé Satán. ¡Viva la República! ¡Viva! ¡Viva!
no, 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 no. Oh, Dios. Oh, Dios. No los puedo perdonar. Los odio. Los odio. Oh, ¡qué monstruo! ¡Monstruo! ¡Oh, Dios! José Tomás Bóves. ¡Vamos, sacan estos traidores! Lo siento, José Tomás. Yo solamente cumplo órdenes. ¡Soldados, rápido! ¡Rápido, vamos! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Apunten! ¡Pasando para donde va! Así que usted es Bóves. Soy. Y me dicen que tiene caballos. 100 y más. Bien. Muy bien. Pero yo necesito que te montes en uno de esos caballos. Yo no soy militar. Soy pulpero. Eso fue ayer, Bóves. Y ayer se acabó. Hoy estás con el rey o contra el rey. Yo vivo del comercio. Pues desde hoy, Bóves, vivirás de la guerra. En mala hora acerqué mi destino al bastardo asturiano, traidor a su rey y su bandera. Al principio buen soldado, mi mejor capitán. Pero dejé crecer al monstruo. Así que yo, Francisco Tomás Morales, isleño, antes pulpero y ahora comandante español, juro que no me arrepiento de ser quien mató a mi par Bóves y que llegada la hora no me tembló el pulso para sacarlo de en medio. Los relojes caminan distinto, a veces como relámpago. Otras horas más bien se quedan varadas en la arena como pescados viejos. Era en esas donde me acordaba de los que se me morían en el peor juego que tienen los hombres. Él, en cambio, volvió a nacer. A Dios que le sacó la guerra. ¡Regresen a la fila!
Cásate conmigo, María Trinidad. ¿Qué dices, Katia? Tú te volviste loco. Nos casamos y nos vamos a Guayabal. Allá no llega la guerra. No, chico. Y con esa herida se te secó el coco. Tú no te das cuenta que yo soy muy puta para eso, Katire. Con guerra o sin guerra, tú vas a seguir de aquí para allá. Y un día no vas a poder pasar por esa puerta de los cachos tan grandes que te voy a montar. No digas esas cosas, Katire. Yo me consigo un bolsa. Un bolsa que me aguante y cuando tú quieras, tú pasas por aquí. Busca la pureza, José Tomás. Yo no soy. Encuentra la pureza y respétala. Ejército oscuro, buscando la luz, buscando un taíta, una mano feroz que prometa revancha. Llegó la hora en que el más gallo se monte en la botella. En tiempo de loco, el más loco es el que manda. Tú eres el hombre, joven. Tú eres el Taita. El Taita. El Taita. Espesa tu sangre, José Tomás. Que no haya piedad. Que nada se meta entre el deseo y el golpe. ¡El demonio Bolívar! Dice, ¡muerte a los españoles! Y yo digo, ¿quién come con tu hambre? ¿Quién tiene privilegios cuando te pisa o te manda a azotar? ¿Quién ocupa el techo que tú no tienes? ¿Por qué? Si tú eres más fuerte y mejor, habrías aguantado los blanquitos de azúcar, los maltratos y la mala vida que tú llevas. ¡No! Y por eso yo también tengo un decreto de guerra a muerte. ¡Mueran los blancos, carajo! ¡Fuera! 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 ¡Que corra la voz por todo el llano! ¡Quien se venga a Guayabal es libre de amos y patrones! Quien se una a nuestro ejército será dueño de lo que su machete y su lanza ordenen. Desde hoy se habla con plomo. ¡Mueran los blancos, carajo! El enemigo tiene los días contados. Mientras Bolívar baila en Caracas, mi comandante Bobes sopla la tormenta que lo va a arrasar. ¿Y el mando español conoce de tus movimientos? El nuevo capitán general. El capitán general es un huevón. Con el mariscal mala suerte al frente estamos jodidos. En Venezuela no manda el que quiere, sino el que puede. Y el que puede soy yo. Conozcan al gran Bulú, maestro de maestros. Ahora sí. Dios y el diablo juntos en el ejército del rey. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas y de dónde vienes? Alquímedes del Orza, mi taita. ¿Por qué estás acá? Te quiero matar al blanco, mi taita. ¡Fueran los blancos! ¡Fueran los blancos! ¡Fueran los blancos! ¿Cómo te
te llamas? ¿Y de dónde vienes? Me llamo Juan Pérez y vengo de Barinas, mi taita. ¿Por qué está aquí? Bueno, ¿a qué más? ¿A matar blanco? ¿Y esas orejas? ¿De quiénes son? Eran militares. ¿Cómo te llamas y de dónde vienes? Evaristo. Evaristo de Cachipo. Evaristo de Cachipo. Betancourt, me le das empleo de cabo y le anotas a cuenta un peso por cada una. Sí, señor. ¿Tú qué traes? Así que tú eras el mayoral del conde en Valencia. Así es. Andrés Machado. Desde ahora, capitán Andrés Machado. Cuando entremos en Valencia, esas tierras son tuyas. Y la casa también. Si no me fallas, Andrés Machado, si estás a la altura. Nos haremos dar una fiesta en la casa del conde. En tu casa. Todo lo que fue, ya no será. Escucha, José Tomás. Escucha, Juan Palacio. El odio es la fuerza de los débiles. 300 años de embarazo van a reventar. Y tu guerra es la partera. Porque mañana nada de lo que fue, será. Esperamos que sepas honrar los compromisos de la rendición. Así será. Valencia tendrá paz. Se acabó el hambre y la guerra en esta provincia, liberada de Bolívar y sus secuaces. Padre Llamosas, una Biblia, por favor. Juro respeto. Que este armisticio sea recordado como el del Santo Sacramento. La paz sea con ustedes. ¡Viva el rey! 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 Bienvenido, Andrés. Mi mejor mayordomo, carajo. Pero voy a perdonar que me abandonaras. Voy a olvidar tu insolencia. Al fin y al cabo, el hijo pródigo siempre regresa a su casa. ¿Cómo ha cambiado ese muchacho? Ahora es ejemplo de civilización, algo bruscote todavía, pero con el tiempo saldrá el diamante. Yo siempre se lo decía al conde que habíamos sido injustos con ese mozo, ¿verdad, Pepe? Tal vez es lo que más le conviene al país y no nos dimos cuenta en su momento. Una mano dura, firme, que lo meta en cintura. Por Dios, no seamos hipócritas. Ese será siempre un animal con ínfulas de señor, el hijo de una prostituta barata. ¡No puede ser que nos dejemos mandar por semejante bandido! Si llegamos hasta aquí, es por tu culpa. Por la Virgen, hablen bajo. Lo hecho, hecho está. Ahora hay que amoldarse, doblarse como las palmas. La democracia en los labios, la aristocracia en el corazón. Veremos. ¡Que
pasa que no se baila? Vamos, músicos a la carga, vamos todos a bailar. Vamos, a tocar, vamos, a tocar. Vamos, Jessica, vamos. Ya te voy a conseguir otra vez. Una parche, carajo. Vamos, aquí tienes, vamos, a bailarnos. ¿Qué significa ese veremos? Cuidado con hacer algo a mis espaldas. No jueguen con el cuello de los demás, y menos en mi casa. Veremos. Cuánto lo lamento. Son los rigores de la guerra. ¿Cómo fue la vida mientras lo cercábamos? Es cierto que hervían las suelas de los zapatos. Me dicen que se hartaron de ratas. ¿Tú comiste rata? Cuéntame. ¿Comiste rata? No te me canses, hermano. Hay alguien muy especial que quiere bailar contigo. Tanto tiempo, Inesita. El que hacía falta, José Tomás. Hace tanto tiempo que esperaba este momento. Es hermosa, ¿verdad? Como un futuro juntos, compartiendo palacios y tesoros. Mantuanitos y perritos falderos. ¿Es cierto que las mantuanas le dicen prima
a la Virgen. Sí. Ella sí es blanca. Blanca de verdad. ¿Tan cerca están de Dios? Él también es blanco. Y propietario. Cuando se asome la ventana es la señal. La última vez que nos vimos me escupiste. Ahora estamos a mano. Mata pendejo. Y me matas también al que nos dio el pitazo por traidor. Sí, mi comandante. Déjeme pasar. Órdenes del Taita. ¿Qué te has creído, negro? Esta es mi casa. Exijo que se abran esas puertas. Calma, calma. ¡Bajen las armas! Calma. Eulogio, abre las puertas. El que se quiera ir, que se vaya. Yo solo obedezco al Taita. El señor comandante, creo que se ha cometido un atropello con el coronel Diego Jalón. Silencio, por favor, silencio. Necesito a Diego aquí. ¡Ahora! Silencio, señor. No quiero que nadie salga por esa puerta. Señoras. Señores, ahora comienza la fiesta. ¡Quiero música! Se sabe en el piquirico. ¿Dónde están mis músicos? ¿Dónde están mis hombres? ¡Quiero que baile! ¡Vamos! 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 ¡Música! ¡Vamos a seguirlos! ¡Bailar todos! ¡Que nadie desprecie a mis hombres! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Viva la patria! Tranquilos, tranquilos. Déjenlo. Vamos, retírense. ¿Y qué coño para ti es la patria? La dignidad de un pueblo. ¡Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó! La ley respetando la vida. ¡Acompáñenlo! ¡Matan a todos!
miras. Tú lo juraste. ¿Quién eres? ¿De dónde saliste? Juraste. Y ahora te espera el infierno. ¡No, Taita! ¡A ella no! Es tu casa. Ahora es tu casa. Tú dispones. Andrés Machado, como lo prometí, tu casa. Mande, Taita. Se te escapó Diego. Es que Sarasa... Era una orden. Cuando su compadre vuelve, usted no quiere... No va a volver. Y ya no es mi compadre. Quiero que vayas hasta Guayabal y te traes a Juan Palacios. Necesito al Sambo aquí. En la vuelta se viene por Calabozo y le vas a matar la familia al cabrón de Sarasa. ¿Y su ahijado? Ya yo dije. Ahorita manda el miedo, Eulogio. De aquí hasta el final, no podemos dejar que nadie se nos resbale. ¿Entiendes? Usted ve más lejos. Por eso es el Taita. Míralos. Esa es tu obra, José Tomás. Eres lo que haces. Y esa es tu obra. ¿En qué te has convertido? Míralos. Ellos van a mirarte el día del juicio. Usted también. Me aburre el infierno. Bienaventurados los inocentes, porque de ellos será el manantial de la justicia. Escucha, José Tomás. Escucha al ángel vengador y arrepiéntete. Escúchame. Lo que va, viene. Todo se devuelve en esta vida o en la otra, como se voltean el viento y la marea. José Tomás, está dicho, el que es temido de muchos, a muchos ha de temer. Has ido muy lejos, José Tomás. Tienes que parar, carajo. De Valencia fue demasiado. Y hablando de Sindio, tú mismo lo dijiste, que nada se meta entre el deseo y el golpe. Sarasa no me deja dormir. Tu ahijado, yo estaba. ¿Quieres que te cuente cómo fue? ¿Quieres que te cuente cómo murió la mujer? ¿Qué gritaban ella y el niño? No eran enemigos, no eran mantuanos. Tan inocente, es pavoso. ¡Muerte a la querida de Mercurio! ¡Muerte a la maldita de Valencia! ¡Muerte a la puerta! ¡Muerte al hijo que lleva en las entrañas!
te regresó la mulata. Ahora vas a saber lo que siente una mujer cuando se la cogen entre varios. Blanco. ¿Qué? ¿Está el remigio ese? ¡No era blanco! ¿Y qué más da? Ellos gritan lo que yo grite. ¡Vere, dicho usted! No debería estar aquí, yo estoy con el rey. ¡Sáqueme de aquí! ¡Sáqueme de aquí! ¡Traidora! ¡Traidora! ¡Tú le abriste la puerta! ¡Es la casa del señor! ¡El Bundel! ¿Qué quiere el nombre de nosotros? ¡Ve aquí en voz alta! ¡Le, silencio! ¡Venga conmigo, rápido! ¡Venga! ¿Qué pasa? Aunque miles de tormentas caigan sobre nosotros, Bobes conseguirá la victoria. ¡Fuera! ¡Arrepiéntanse, pecadores! Escuchen la palabra de la verdadera iglesia. Dos noches y termino con lo que queda del ejército rebelde. Aquellos de ustedes que sean esclavos, mulatos, mestizos, y todo pardo también es libre de unirse a mí y al rey y ser parte de la victoria. Todos estamos muertos. Yo, usted, las mujeres que gritan. Este es el purgatorio. Tenemos alma. Estamos guindando entre el cielo y el infierno. Pero Dios me ha dado una misión. Matar a Bobes. Niña, está trastornada. Todo lo que hemos vivido te ha hecho... Matar al monstruo es la condición para que me devuelvan el alma. Me lo dijo Dios. ¿Y cómo piensas lograr eso? Todo está en el plan del Señor. Sino para que puso esto en mis manos. En cuanto a los blancos, ya saben que mi ejército no carga con prisioneros. Pero voy a darles una oportunidad. Hoy me siento generoso. Aquellos de ustedes que juren lealtad. Acá, patiquín, hasta que te agarré, cucaracha. Si te sorprenden con eso, estás muerta. Tú eres parte del plan divino. Tú tienes que acercarme a él. Yo soy capaz. Tú no. Acércame a él y seremos salvados. Debajo de esta falda hay un pubis gordo y apetitoso, lleno de pecado. ¡Respeten, señores! Abracen la causa del gran Bulú y del profeta Bobes. ¡Apuntando al pecho! Agradece que te doy el honor de la pólvora y las balas. ¡Fuego! ¡Carguen con plomo! ¡Apuntando al corazón! ¡Fuego! ¡Fuego!
será 100 veces. ¡Viva el rey! ¡Arriba España! ¿Dónde estaba cuando tomé Valencia y Caracas? ¿Dónde cuando puse en fuga a Bolívar? Cuando te dirijas a mí, me das trato de comandante de los ejércitos de Dios y del Rey. Y que no falte una letra. ¿Y quién te dio ese título? ¿Que quién me dio ese título? Mis cojones, majadero. No lo olvides. Porque yo no olvido nunca. Solo usted, padre. Ella viene conmigo. Déjalo pasar. Adelante. Sabes, Llamosas, la deslealtad es el peor crimen que puede cometer un hombre contra un hombre. Lo resiente más que ninguna otra cosa. La lealtad es la moneda del alma. ¿Qué quieres? Suplicar garantías. Si es por los religiosos, sabes que nunca he tocado a un cura o a una monja. A menos que se lo merecieran. No hacía falta que las trajeras. Hoy, esta noche, te concedo lo que quieras. Aprovecha. Concédeme entonces la vida de todos los refugiados de la iglesia. Concedido. ¿Qué más? Fray Tiburcio está loco. Aterroriza a la gente. Y es una vergüenza para la iglesia y una vergüenza para el rey. ¿Y a usted quién le dijo que yo voy con el rey? No somos siempre lo que queremos, sino lo que los demás nos obligan a hacer. Fíjese usted que me conoció de pulpero en calabozo. ¿Quién iba a pensar que un día yo estaría en esto? ¿Cómo podemos prever entonces que yo terminaré de general de su majestad, sirviendo de gobernador en una pacífica provincia? Si yo fuera rey, rey o no rey, es la hora de la política. Y desequilibrados como Fray Tiburcio, no te van a ayudar para nada cuando vayas a Caracas a formar gobierno. Lo necesitas lejos. Concedido. A ti te recuerdo. Tú eres la protegida de Andrés Machado en la casa del conde. Si eso es todo, preferiría que me dejen a solas. Thank you.
esto? Santo Dios. ¿Quién me desafía? Esto es obra tuya, traidor. ¡Cállate la boca, maldito! ¡Maldito! ¡Pisante! ¡Basta! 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 Necesito a todos. ¡A todos! Vente, indio. Quiero que fumes y me leas qué hay mañana. Tú ya no tienes mañana, José Tomás. Eres la monjita. ¡No puede! ¿Quién eres? Profundis clamatio te Domine, Domine exaud voce mea. De profundis clamatio te Domine, Domine exaud voce mea. Imboro no, non è da voi. Domine, Domine exaud voce mea. Siria buio a. Domine, Domine exaud voce mea. De profundis clamatio te Domine, Domine exaud voce mea. De profundis clamatio Domine exaud voce mea. De profundis clamatio te Domine. Thank you.
Tantas voces. Tantas. Hasta que me alcanzó el silencio. Tantas voces y todas mienten. Porque solo Bobes mata a Bobes. Todo ese ruido en mi cabeza. Al fin se callaron. Pasguatos. Traidores todos. Yo los condeno a perderse en los siglos buscando un taita. Y que viva la patria, coño. Que viva la patria, coño.